Wel, am ddyn ag am arwr yn de, mae mor bwysig cofio. Dwi'n falch iawn rwan o gael cwmni Chris Evans sydd yn gadeirydd yma yn y Saith Seren. Chris, am ddigwyddiad sydd ar y ffordd yma i bawb heno yma. Be'n union sydd yn mynd ymlaen? Wel, dyn ni'n cynnal gig, fel dyn ni wedi gwneud ers sawl blwyddyn bellach, i ddathlu dydd Glyndwr yng nghanol mis Medi. Ac dwi'n hynod o falch bod Glyndwr Rhys wedi cytuno i ddod yma eleni. Dyn ni wedi cael pobl fel Candelas a Mick Stevens yn y gorffennol. Felly dwi'n siŵr fydd hi'n noson arbennig iawn heno. Ac yn amlwg cysylltiad lleol efo Glyndwr mor bwysig i chi? Wel ie, mae'r brifysgol lleol di enwi ar ôl Glyndwr a gafodd ei enni rhyw hanner awr o fan hyn. Felly dyn ni'n falch iawn o'r gysylltiad gyda Glyndwr yma yn Wrecsam. Ia, mae dipyn o noson yma'n dydi. Mae'n mor braf gweld pawb yn dod at ei gilydd ar gyfer Clwb Clebran. Ac un sy'n gwneud gymaint o waith pwysig ar gyfer yr iaith yn y rhan yma o Gymru ydy Jenny Harris. Jenny, pa mor bwysig ydy gweld pawb yn dod at ei gilydd unwaith eto? Ie, lyfli, mae'n wych. Mae wedi bod yn 19 fis galed dros ben. Da ni wedi bod yn lwcus da ni wedi felly cynnal pethau dros Zoom, ond mae mor bwysig i ddysgwyr cael siarad efo pobl. Wel, dysgwyr sydd wedi dysgu a wedi symud ymlaen hefyd i rhugolder, ond hefyd Cymru Cymraeg, a mae hyn yn rhoi gyfle i gymdeithasu, a wedyn efo'r gig hefyd, efo Gwilym, mae caneuon Gwilym mor bwysig, a mae dysgwyr wrth i bod efo. So. Cerddoriaeth yn y Gymraeg, dysgwyr ffantastig, ffantastig. O, gymaint o edrych ymlaen, a Debra ti'n rhan ac yn aelod o Clwb Clebran. Pa mor bwysig ydy i chdi gael bod yma? Wel, mae'n jyst mor neis i weld pobl i dod i gilydd, jyst i dod i ymarfer y Cymraeg. Mae'n lle gwych i dod pob wythnos i ymarfer y Cymraeg allan y dosbarth. Mae'n lle gyfeillga, jyst neis i weld pobl yma eto. Ymarfer y Gymraeg a wedyn mwynhau Gwilym yn perfformio yn hwyrach ymlaen. Be gwch chi well yn de? Ie. Da ni gyd yn edrych ymlaen yn fawr iawn. Sychad gan bawb wrth gwrs, ond gymaint o gerddoriaeth anhygoel ar y ffordd yma. Owain, fyddwn ni dyn ôl ato ti nes ymlaen yn y rhaglen? Fydda'n ôl yn yr ail hanner byddaf. Ella fydda'n wedi cael rhyw ddiod bach, ond fydda'n cael sgwrs efo Gwilym cyn iddo fo ddechrau perfformio tra mae'r llais dal yna. Jyst go mlaen at hynny, de. Diolch i ti, am y tro.